Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Форум «Сызгъӕрин фӕззӕг» дарддӕр цӕуы Мӕскуыйы. Семинартӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕмӕ ма ноджы цы, чи бабӕрӕг кодта абон нӕ стенд ӕмӕ разыйӕ цӕмӕй баззад, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Цы хорз хъуыддагыл ныхас кодтой дыууын азы размӕ, уый абон ногӕй дзырды сӕр ссис. Октябрьскийы хъӕуы фӕзындзӕн аргъуан, кӕмӕй самайдзысты ӕмӕ сӕ руаджы ууыл абон бӕстонӕй аныхас кодтой. Паддзахадон дыгурон драмон театр байгом кодта йӕ дыууын ӕртыккӕгӕм сезон. Абон дзы равдыстой спектакль «Художник», зӕгъгӕ. Адӕмӕн ма хъуамӕ балӕвар кӕной бирӕ ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Мӕскуыйы хабӕртты. Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты дарддӕр цӕуы агропромышленнон равдыст. Йӕ ном куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй хуыйны «Сызгъӕрин фӕззӕг». Абон у йе ртыккаг бон. Цӕгат Ирыстоны стендмӕ ӕрбацыд парти ЛДПР-ы сӕрдар Владимир Жириновский. Сахуыста ирон бӕгӕныйӕ, уӕдӕ ирон чъиритӕй дӕр афтӕ. С листьями тоже хорошие, и с мясом. Но с картошкой это они более нежные более. Канд йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма йемӕ чи уыдис, уыдонӕн дӕр ирон чъиритӕ Жириновский байуӕрста йӕхӕдӕг. Стӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Цӕгат Ирыстоны фадӕттӕ ӕмӕ ӕвналӕнты тыххӕй. У вас завозится продуктов на 30 миллиардов, а доходов 27. Вот даже на продовольствие не хватает ресурсов. Надо помогать, чтобы полностью могли обеспечить себя продовольствием. Уымӕй дарддӕр ма агропромышленнон равдысты абон фенӕн уыдис хъӕууон хӕдзарады фосы мыггаг дӕр. Чи сӕ ӕрбаласта, уыдон уазджытӕн райдыдтой нырыккон технологитӕм гӕсгӕ сӕ куыд зилӕн ис ӕмӕ сын цы пайда райсӕн ис, уый тыххӕй. Хуылыдз къултӕ мидӕгӕй ӕмӕ ӕддейӕ дӕр, дымст ламинат ӕмӕ уымӕлы тӕф. 48 скъолайы цур арӕзт рӕвдауӕндоны ӕрӕджы аскъуыдис дондзӕуӕн хӕтӕл. Донӕй дзы байдзаг цалдӕр уаты. Ӕддӕмӕ дӕр рахъардта. Рӕвдауӕндоны кусджытӕ бацархайдтой фӕстиуджытӕ тагъд аиуварс кӕныныл. Фӕлӕ ныййарджытӕ уӕддӕр мӕт кӕнынц. Цӕуыл, уый тыххӕй базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. Ныридӕгӕн къуыри ацы къорды уат у афтид. Къуырисӕры сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕ баййӕфтой ӕнӕзӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕр. Сывӕллӕтты къордтӕй иуы уаты доны хӕтӕл атыдта. Сӕ хъазӕн ӕмӕ сӕ хуыссӕнуӕттӕ доны бын фесты. Нырма уал сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндонмӕ нӕ цӕуынц, сӕ ныййарджытӕ та сагъӕсы бафтыдысты. Уымӕл къултыл хъуына куы схӕца, уӕд уый тӕссаг уыдзӕн сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн. Сӕ пъол ныххуылыдзи, сӕ труба атыдта ӕмӕ уый тыххӕй. Мӕ нал бӕззы, уыцы пъол у ивинаг. Уымӕ уым вӕййынц нӕ сывӕллӕттӕ, гыццыл сабитӕ сты ӕмӕ ивын ӕй хъӕуы ӕмӕ уый тыххӕй бадзырдтам ОНФ-мӕ, цӕмӕй нын фӕкӕсой, ӕххуыс нын кӕной уыцы хабары мидӕг. Тыхст ныййарджытӕ бахатыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм. Организацийы активисттӕ ӕрбацыдысты рӕвдауӕндоны уавӕр фенынмӕ. Къорды хсӕн уыдис санэпидстанцӕйы эксперт дӕр. Рагагъоммӕйы хатдзӕгтӕ нӕма загътой, баныхас кодтой уат бахус кӕнын, стӕй къуырийы фӕстӕ уымӕлад ӕмӕ температурӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын. Кӕнын ӕй хъӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ахӕм тӕссаг дзы ницы и. Сывӕллӕттӕ къуыри сын загътам, цӕмӕй йӕ хус кӕной нагревательтӕй. Ӕмӕ къуырийы фӕстӕ бакӕсдзыстӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ ногӕй райдайдзысты цӕуын ацы группӕмӕ. Горӕты ахуырады управленийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр банывыл кӕнынӕн алцыдӕр аразынц. Доны хӕтӕл ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кодтой, сывӕллӕтты ракодтой иннӕ къордтӕм. В понедельник был издан приказ руководителя. Къуырисӕры ацы ахуыргӕнӕндоны разамонӕг бафыста бадзырд ацы къорды сывӕллӕтты уал иннӕтӕм бафтауыны тыххӕй. Цалынмӕ къултӕ ӕмӕ пъолтӕ бахус уой, уӕдмӕ сывӕллӕттӕ уыцы уаты нӕ уыдзысты. Агъуыст кӕронмӕ куы бахус уа ӕмӕ дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ куы уа, уӕд сывӕллӕттӕ фӕстӕмӕ уырдӕм цӕуын райдайдзысты. 48 скъолайы цур сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны ма уыдзӕн ноджыдӕр иу басгӕрст. Хатдзӕгтӕ скӕндзысты сӕ куысты фӕстӕ. Кӕд специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн уаты тӕссаг уа, уӕд дзы бындурон цалцӕг скӕндзысты. Биджелты Берта, Тинатин Музашвили, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гриппы ныхмӕ прививкӕ скӕнын, туджы сӕкӕры ӕмвӕзад базонын ӕмӕ специалисттӕй ӕппӕты ххуыс райсын. Ахӕм фадатӕй уыдис спайда кӕнын базарадон центртӕй иуы. Медицинон профилактикӕйы республикон центры кусджытӕ ӕвдӕм поликлиникӕйы дохтыртимӕ сарӕзтой грипп, хуыфӕг ӕмӕ ӕхснырсӕджы ныхмӕ вакцинаци. Уый тыххӕй ӕрбаластой ӕмӕ сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Лаборатори куыста ӕнӕхъӕн бон. Се нӕниздзинад сбӕлвырд кӕнынмӕ сӕм ӕрбацыдысты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Прививкӕ саразын та сразы сты 33 адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уыцы хъуыддаг бакӕнын лӕвар кӕй у. Вакцинаци райдайын хъӕуы 2-3 къуырийӕ раздӕр, цалынмӕ цӕй ныхмӕ арӕзт у, уыцы низ нӕ апарахат ис, уӕдмӕ. Дзӕуджыхъӕуы полиграфийы ӕмӕ дизайны технологон колледжыл сӕххӕст 150 азы. Нымад у республикӕйы фыццаг ахуыргӕнӕндоныл. Раздӕр колледж хаста ӕрмгуыстгӕнджыты училищӕйы ном. Уый фӕстӕ ссис полиграфион. Абон та у канд полиграфион нӕ, фӕлӕ ма дизайныл дӕр кӕм ахуыр кӕнынц фӕсивӕды, ахӕм кусӕндон. Бӕрӕгбон сарӕзтой сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары. Арфӕйы ныхӕстимӕ сӕ размӕ рацыд Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ. Юбилеймӕ саккаг кодтой колледжы рауагъдонтӕ дӕр. Бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты дунейы алы бӕстӕтӕй. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой уазджытӕн цымыдисаг концертон программӕ. Ӕрбахуыдтой горӕты скъолатӕ ӕмӕ алыхуызон ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕртты. Мах кӕй сахуыр кодтам ӕмӕ кӕй рауагътам, уыдон тынг уӕлиау бынӕтты сты ныртӕккӕ ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у. Ноджыдӕр нӕ фӕнды, тынг хъусдард нӕм куы уаид ӕмӕ ма ноджы хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр куы уазиккам ахӕм кусджытӕ ӕмӕ ну, ахуырадӕн дӕр ӕмӕ кусӕн бынӕттӕн дӕр. Авджы сӕстытӕм, чъизи ӕмӕ алыхуызон хауӕццӕгтӕм. Фӕлӕ бырондоны кой нӕ кӕндзыстӕм. Ахӕм уавӕры ныртӕккӕ ис Дзӕуджыхъӕуы скейт-парк Чкаловы номыл хиды бын. Чи дзы архайы спортӕй, уыдон сӕ фӕзмӕ базилынц, фӕлӕ та дзы иннӕ бонмӕ ӕбӕрӕг адӕм хуыдон ацаразынц. Кӕдмӕ ма цымӕ, зӕгъгӕ, фӕсивӕд арвмӕ асинтӕ амайынц. Ӕххуысагур рацыдысты, фӕлӕ сӕ сӕрыл чи рахӕца, ахӕм нӕма разынд. Гогаты Маратмӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Ахӕм сӕрбихъуырӕйтӕ Тинаты Георгий фыццаг хатт нӕ кӕны. 15 азы архайы ахӕм экстремалон спорты хуызӕй. Алы бон дӕр ӕрбацӕуы ардӕм скейт-фӕзмӕ Чкаловы номыл хиды бынмӕ. Ам йе мбӕлттимӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ ног трюктӕ ахуыр кӕнынц. Фӕлӕ фӕсивӕдӕн ам бынат нал ис. Ардӕм ӕрбацӕуын алы бон дӕр акататься кӕнӕм. Мӕнӕ афтӕ хорз бынат у, фӕлӕ ныббырон дзы кӕнынц. Ӕрмӕ уый цы адӕм сты, уый нӕ зонын. Исты хъӕуы ӕрхъуыды кӕнын. Бацыдыстӕм ардӕм иу цалдӕр боны размӕ. Ӕрбацыдтӕм, ӕрбаййӕфтам ортоведӕй, сыгъдӕй рампӕ. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ ӕхсӕвыгон кӕм цы уынджы баззаинаг ис, уыдон дзы ӕрривӕд кӕнынц. Сӕ фӕстӕ быронӕй фӕз нал фӕзыны. Сывӕллӕттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ фӕстӕ ссарынц карз нозтӕвгтӕ, шприцтӕ, дохтыр кӕй нӕ рафыссы, ахӕм цӕмӕндӕртӕн, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн ӕмӕ ӕвдисӕн кӕмӕн нӕй, уыдӕттӕ, стӕй хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕ. Сӕ къухтӕ нӕ лӕууыдысты ӕмӕ рухсы тӕвгтӕ фехстой. Ацы фӕз байгом кодтой 10 азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ иунӕг хатт дӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Сӕрмагонд гӕстӕ заууатмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ дзы ныр спортӕй архайынмӕ тӕссаг у. Фӕлӕ йӕ туджы тӕлфын кӕмӕн ис ӕмӕ йӕ бон ӕнцад бадын кӕмӕн нӕ, уыдон ӕрвылхатт ардӕм сӕ фӕндаг ракӕнынц. Сывӕллӕттӕ фӕз сыгъдӕгӕй дарын куы бадомынц сӕ ӕнӕхуынд уазджытӕй, уӕд сӕм уыдон бадодой кӕнынц. Гӕнӕн сын нал вӕййы ӕмӕ сӕхӕдӕг ӕфснайыныл балӕууынц. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ма ацы фӕз ӕнӕхицау дӕр у. Ныр сывӕллӕттӕ хуысагур сӕхи аппӕрстой социалон хызтӕм. Фӕкӕсӕг дӕр сӕм разынд. Хӕрзгӕнджытӕн сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнынц. Спорты министрады дӕр сын ныфсытӕ ӕвӕрынц. Вот да, условий в том-то и дело, что нету. Спортӕй архайынмӕ нын ӕппындӕр ницы уавӕртӕ баззад. Иннӕ алыхуызон ерысты цы трюктӕ равдисынц, уыдон сӕ фылдӕр махӕн нӕ къухты не фты. Цыдӕртӕ нын бантысы, фӕлӕ сӕ ацы гӕрзтыл кӕнын тӕссаг у. Иннӕ горӕтты дзӕвгар хуыздӕр сты. Кусын сыл ӕнцон у. Цӕф дӕр дзы нӕ фӕуыдзынӕ. Ныййарджытӕ дӕр ардӕм ӕрбацӕуынц, сӕ сывӕллӕтты сын ацы спортыл фӕцалх кӕндзысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сын дзы ницы рауайы. Фӕсивӕды сӕхи дӕр фӕнды ам алыхуызон ерыстӕ аразын, фӕлӕ сӕм худинаг кӕсы ӕндӕр горӕттӕй спортсменты ардӕм ӕрбахонын. Сӕхӕдӕг сӕ фӕзыл бӕргӕ ахуыр сты, фӕлӕ йын исчи йӕ уындӕй фесхъиудзӕн. Уӕвгӕ, искӕд бон фӕсивӕд хӕрдмӕ фырцинӕй гӕппытӕ кӕндзысты, уый ма сӕ уӕддӕр уырны. Гогаты Марат, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Октябрьскӕйы хъӕуы фӕзындзӕн аргъуан. Уый тыххӕй абон дзырдтой хъӕуы цӕрджытӕ Горӕтгӕрон районы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды. Уымӕй уӕлдай ма дзы архайдта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Леонид дӕр. Аргъуаны арӕзтадыл ныхас цыд фӕстаг доназы. Йӕ бӕстыхайы бынат ныр фӕбӕлвырд. Самайдзысты йӕ доны станцӕйы фарсмӕ. Йӕ эскиз дӕр цӕттӕ у. Епархийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕппӕты зындӕр хӕс – арӕзтадӕн райдайын ӕхца ӕрӕмбырд кӕнын. Цӕйбӕрц ын бахъӕудзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу. Ныридӕгӕн ууыл кусынц, цӕмӕй йын йӕ хӕрдзтӕ банымайой. Йӕ бон кӕмӕн у ӕмӕ аргъуан амайыны хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонмӕ дӕр сидынц. Кӕд сӕ бон у ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнын, уӕд дзы сӕхи никӕуыл атигъ кӕндзысты. Фембӕлд уыдис, куыд ӕй федтат, афтӕ уый номыл цы арӕзтад дзы ӕрцӕудзӕнис, цы бынаты уыдзӕнис, ӕмӕ чырыстон адӕмӕн сӕ бон цӕуын уыдзӕнис, ӕмӕ чырыстон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕ бон кувын дӕр уыдзӕнис, Хуыцауы ном арын дӕр уыдзӕнис, аргъауын дӕр сӕ бон уыдзӕнис. Уый тыххӕй абон нӕ хъарутӕ сӕвӕрдтам, цӕмӕй уыцы хорз хъуыддаг хъӕцхъӕубӕстыл ӕрцӕуа. Ирон адӕмы фарн бахъахъхъӕнын ӕмӕ раздахын. Нӕ республикӕйы фӕсивӕд сӕ размӕ сӕвӕрдтой ахсджиаг хӕс. Ӕрбамбырд сты республикӕйы алы рӕттӕ иу хъуыддаджы фӕдыл. Цӕгат Ирыстоны дзуӕртты бынӕттӕм хъӕуы бындуронӕй базилын. Райдыдтой Куырттаты комӕй. Лӕппутӕ фӕнд кӕнынц сӕ къух ӕппӕт кувӕндӕттыл ахӕссын. Ныридӕгӕн фӕсивӕдӕн цы бантыст, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕрзонд хӕхтӕ ӕмӕ дӕргъвӕтин истори. Цӕгат Ирыстоны дзуӕртты бынӕтты кой нӕм ӕнусты сӕрты ӕрхӕццӕ. Хъыгагӕн сыл рӕстӕг нӕ бацауӕрста. 2000 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы дзуӕрттӕ сӕ хуыз аивтой ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Цӕмӕй адӕмӕй рохуаты ма баззайой, уый тыххӕй Ирыстоны фӕсивӕд сфӕнд кодта бынӕттӕ саив кӕнын. Райдыдтой Куырттаты комӕй. Не ппӕт Ирыстоны дзуӕрттыл, куыд ӕй зонӕм, куыд фехъуыстам нӕ хистӕртӕй, нӕ хистӕрты хистӕртӕй, уыдоныл цӕуы. Нӕма чырыстон дин куы нӕ фӕзындис, уыдон размӕ арӕзт сты. Уыцы замантӕй нӕма нӕ фыдӕлтӕ фсӕйнаг тайын кӕнын куы базыдтой, бронзӕ, ӕрхуы, уыцы заманты арӕзт сты. Дзуӕрттӕм базилын ӕнцон хъуыддаг нӕу, фыццаджыдӕр хъӕуы дысфӕлдӕхтӕй бавналын. Лӕппутӕм фӕкӕсын хъӕуы ӕхцайӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, дзуармӕ къӕсӕры дуарӕвӕрӕггагыл фӕсивӕд бахардз кодтой 100 000 сомы. Ахӕм дуӕрттӕ та дзы иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Ныртӕккӕ лӕппутӕ кусынц Уастырджийы кувӕндоны. Куырттаты комы кувӕн бынӕттӕ сты 100-йӕ фылдӕр. Касуты кувӕндон банывыл кӕнын хуымӕтӕг цау нӕу. Хистӕрты, историкты руаджы фӕсивӕд сындӕггай ӕмбырд кӕнынц информаци. Кусынц зӕрдӕргъӕвдӕй, лыстӕгдзинӕдтӕм здахынц уӕлдай ӕргом. Уый у махӕн нӕ райсомы бон, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, цы у ӕгъдау, цы у кувӕндон, кӕмӕй сты, цӕмӕй сты, цӕмӕ хъӕуынц, ӕмӕ цӕмӕй иу гыццыл ирон адӕм фӕстӕмӕ сӕхиуыл схӕцой, цӕмӕй райсом бон нӕ кӕстӕртӕ зоной, сӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты, кӕмӕ куывтой, ӕмӕ цӕмӕй тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕной, цӕмӕй нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ кад фӕстӕмӕ ӕрбаздӕха, мах уый фӕнды скӕнын. Хистӕртӕ хъӕппӕрисджын фӕсивӕдӕй сты сӕрыстыр. Ахӕм лӕппуты фӕрцы Ирыстоны фидӕныл зӕрдӕ нӕ риссы. Тынг ахсджиагӕй бавнӕлдтой сӕ рагон историмӕ. Домгӕ никӕмӕй ницы кӕнынц, сӕхӕдӕг бавдӕлдысты ӕмӕ архайынц, куыд сӕ бон у, афтӕ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, нӕхи фӕсивӕд чи у, нӕ, уый ӕрмӕст фыдӕлты заманыл нӕ, фӕлӕ абоны боныл хъуыды кӕны ӕмӕ райсомы боныл дӕр хъуыды кӕны. Кувӕндӕттӕ сӕндидзынӕн цас рӕстӕг бахъӕудзӕн, уый ничи зоны, фӕлӕ иу хъуыддаг дызӕрдыггаг нӕу. Цӕгат Ирыстоны дзуӕртты бынӕттӕ сты ирон адӕмы фыдӕлтыккон ӕгъдау ӕмӕ нӕ культурӕ. Ӕнӕивгъуыдмӕ фӕкастӕй та фидӕн зӕрдӕхсаинаг вӕййы. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ «Фатимӕ-йы» экранизацийы юбилей абон сбӕрӕг кодтой Беслӕны культурӕйы галуаны. Мадзал арӕзт ӕрцыд ӕппӕтадӕмон фестиваль «Тропой Галатии» фӕлгӕты. Фестивалы снысан кодтой композитор Галаты Барисы кадӕн. Уый кинонывӕн ныффыста музыкӕ. Культурӕйы галуаны ӕрӕмбырд сты, Барисы дӕсныйадӕн чи аргъ кодта ӕмӕ йӕ чи уарзта, уыдон. Уазджытӕн равдыстой «Фатимӕ-йы» экранизациимӕ баст чи уыдис, уыцы документалон кинонывтӕй скъуыддзӕгтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, киноныв адӕмы хсӕнмӕ рацыд 60 азы размӕ. Ахӕм фестиваль ма сараздзысты Ӕрыдоны дӕр. Уыцы музыкӕ афтӕ арф у, афтӕ, афтӕ адӕмон сфӕлдыстадыл у баст, ӕмӕ алчидӕр чи хъусы, дзуры, ой, ай диссаджы музыкӕ, хай нӕм диссаг, диссаджы сӕфтауы. Дуне, дуне сфӕлдыстадмӕ бацыди ацы кино. Ӕмӕ мах фӕнды, ӕмӕ адӕм сӕрыстырӕй баззайы уый тыххӕй. Паддзахадон дыгурон драмон театр байгом кодта йӕ дыууын ӕртыккӕгӕм сезон. Адӕм зӕрдиагӕй бацин кодтой, сӕ уарзон артистты уынын та сын нырӕй фӕстӕмӕ фадат кӕй уыдзӕн, ууыл. Уӕдӕ сӕ дыгурон театр дӕр хъуамӕ фыдӕнхъӕл ма фӕкӕна. Театры разамынды минӕвӕрттӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой раздӕры спектакльтӕ ӕвдисынӕй. Уӕдӕ сценӕйыл фенӕн уыдзӕн ног пьесӕтӕ дӕр. Ӕвӕрдзысты сӕ куыд нӕхи режиссертӕ, афтӕ искӕцӕй хонгӕтӕ дӕр. Сезон байгом кӕныны тыххӕй та равдыстой спектакль «Художник», зӕгъгӕ. Баст у Тугъанты Махарбеджы сурӕтимӕ. Пьесӕ ныффыста нӕ республикӕйы адӕмон артист Гӕлӕуты Анатолий. Театрдзауты размӕ та йӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, режиссер Уалыты Гиви. Сӕйраг рольты дзы ахъаздзысты Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Тогойты Анатолий ӕмӕ ӕрыгон артист Еналдыты Дмитрий. Абоны бонмӕ цы хауы, уый та у нывгӕнӕг, пьесӕ, кӕцы фыст ӕрцыдис Тугъанты Махарбеджы хъысмӕтыл. Тугъанты Махарбег Ирыстоны зындгонд у, куыд нывгӕнӕг, куыд этнограф, фольклорист, куыд ахуыргӕнӕг, куыста Цӕгат Ирыстоны, куыста Хуссар Ирыстоны. Иу мин скъоладзауӕй фылдӕр архайдтой сывӕллӕтты аивадон сфӕлдыстады регионалон форум «Диалог культуры». Стыр концерт сарӕзтой абон Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы. Йӕ архайджытӕ уыдысты Цӕгат Кавказы ӕмӕ ӕндӕр регионты кафджыты къорды минӕвӕрттӕ. Равдыстой сӕ адӕмыхӕттыты национ аивад. Форум бабӕрӕг кодтой Казань ӕмӕ Бельгийы минӕвӕрттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ма ӕрфысым кодта Татарстаны аивӕдты сгуыхт кусӕг Вера Закамская. Архайджытӕн сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ кӕсгӕ кӕнынц сценӕйы чи вӕййы, уыдонмӕ. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр фӕнды афтӕ сахуыр кӕнын зарын, кафын, цӕгъдын ӕмӕ тынг ӕхсызгон нын у. Дзӕуджыхъӕуы байгом къуххӕстимӕ баст спортивон фестиваль «Мирный Кавказ». Мадзал республикӕйы сарӕзтой ӕстӕм хатт. Фестивалы архайджытӕ ӕмӕ ерыстӕм бакӕсынмӕ чи рбацыд, уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой кадджын уазджытӕ. Архайыны тыххӕй та нӕм спортсментӕ сӕмбӕлд Цӕгат Кавказы алы регионтӕй. Сӕ дӕсныйад дзы ӕвдисынц, 18 азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ерысты райдиан спортсментӕ фенын кодтой ӕвдисӕн тохтӕ. Фестивалы программӕйы спорты алы хуызтӕ. Джиу-джитсу, ӕфсӕддон къуххӕст, тайаг бокс, самбо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бӕрӕгбоны сӕйраг нысан Кавказы адӕмты хсӕн культурон бастдзинад фидардӕр кӕнын. Хӕлардзинады уидӕгтӕн ерысты стыр хорз бындур. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй фестивалы 300 спортсменӕй фылдӕр кӕй архайы. Спортивон фестиваль Манежы фенӕн уыдзӕн цыппӕрдӕсӕм октябры онг. Азӕй-азмӕ ӕрцӕуынц ног кӕстӕртӕ, ам сӕхи равдисын, феной сӕ. Ӕмӕ хорз у йӕ уымӕй, ӕмӕ раздӕр хӕцгӕ чи кодта ам, уый абон йӕхӕдӕг у ахуыргӕнӕг, ахуыр сӕ кӕны, ӕвдисы сын, дзуры сын, куыд уыди Ирыстоны. Цӕгат Ирыстоны парахат кӕны ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Самбо в школу», зӕгъгӕ. Аст азы размӕ фӕзынд Уӕрӕсейы Федерацийы наукӕ ӕмӕ ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй. Акцийы фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы алы регионты самбойӕ арӕзт цӕуынц турниртӕ. Ацы спорты хуыз у Уӕрӕсейы национ. Нырыккон ахуырадон программӕйы радих кӕнынц сӕрмагонд сахаттӕ ацы предметӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ацы ерыстӕ сарӕзтой фыццаг хатт. Архайдтой дзы фӕндзай ӕрыгон спортсменӕй фылдӕр. Дыууӕ цӕуынц ӕмбомӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ алы хаттӕй алы хаттӕ дӕр фылдӕр адӕм цӕуынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Нӕ республикӕйы физкультурӕйы урокты самбо ахуыр кӕнынц аст скъолайы. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы дисциплинӕйы руаджы ахуырдзауты хсӕн парахат кӕнынц патриотон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаг. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йы. Ӕз та уын зӕгъын, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хӕрзӕхсӕв.